Lapuan pavang jana. Ala ke dota pu aphrang lang. De, de, de. De, oh. Ready de. Nangli ladak labangso ahem kangsam along pini an ke chiklo jon ko-an nang dak nang? Chiklo ejon ra pini an ke ni 12 lo. Dak hem kangsam along kedo. Hem kangsam puta arlo thang okpik he. Andan labangso la chiklo ra ni 12 angbong pen nangli koson lo ladak kedo kesung kadokave lahai pen? Neli isi abang ke ning oi-e he. Athema neli aphrang pen kachesik tang do. Kachesong lo pulotangte dak hem kangsam ke nanglevekpo. Mane chini lor si keklem lo lake. Athema khei aphan kachesong lo pulotangte kethu kanem ui keduk kesung ke phovekpo lake. Ta phovekpo pusitame khei jok nangpo aphansi klembom dambomlo lapen dak ta nangleroklo lapen dak nangkele arni pen ta neli manghu vongve. Athema chechini mon si ke dak nanglepo abang ke. Lasi choklo to khei apharman pen neli rat apharman, mo ephrang ekai apharman lapu-an dak keklem long porar apharman kachesong long abang ke neli ke kopai lo, ning si karong lo neli ke. Lahelo neli pu ke. Lapen laso along ongdung arat atum nangliphan nangkachingtung pu abirta abang ke inut pen inut atum lapu rong arlo seta arjulong, dukan along ingdam pu setame nangli lam si chethan. Jo lapuson lasi rat atum ke nangliphan la-an nangkachingtung lo, nangli rat aphan koson lo? Neli abinong hedi, kaphere kathirik pu thangta ave. Neliphan nangnep chek pensi mekri kebuji kachiruji pu abang ke neli asap ta ave. Muthe halaso arni nangkenep arni ta neli mekri kebu abang ke neli ke emethang amonit aphan kachetheklong pen. Hala neliphan nangkachinghondun hala ketheklong pensi neli mekri kebu. Neli ning karong aso apot abang ke, aso amekri abang ke. Lasi non tame nangli kachingtung alam nangkarju pen neli mekri tebok hera asonsi non ta dolo he. Lasi ahokpet abang ke neli chingtungpiklo. Neli tame arlo dokok tame ning karkar kaike tame komantu si kachingki longpo ma, mantu si neli lam kethan longpo ma, la lok si neli kanghonglo. Lasi pini arni an abang ke dak an nangbar longthotlo lapen lam pini pen than long pamepo si ning thelo lapen dak jail arlo neli isi kacharli long pame abang hedi, mane apor abang. Apor ador abang hedi, hong dotik abang aso apor chini. Tame arlo dolo putangte o neli ta klem kelang, hala ta pechun chelang pu abang ke hadak arlo dote chechinipo. Lasi labang chechini pamelo non hong nangbar phot pen abang neli abang ke keklem abang ke pasik muchotpo pusi neli asonsi matha. Keklem nang ason dopik lang. Nangliphan Karbi hamphang along lapuson kachethang do ho, nangli jongsi hem kangsam pen joklo, phatek pen joklo pulotangte BJP along kachepa-okdunjuji pu alamthe klanglo, laso aputhak ko-an ahok ke? Oh, hala alam abang halatum kamatha ta hedi. Thang abele kamatha kali, athema aphrang thang ejang tang tu dun lapti mati. Lasi Karbi asar lamthe do. Lang kejang tang atum ke langbung lang ta kaphere pu he. Laso apotlo abinong ke. Lasi neliphan ta dunjui nangpo kaphere lo he. Hala ning arlo nangchinghonlo ai nani nana dunjui nangpo. Lasi labang ke non pini arni dak joklo. Pini kopi akengkam si kachejori ma theklong thippo ke. Neli alam pen thak than thelo he. Alam pen thak thelo. Lasi neli kopi akengkam si kachejor ma lake theklong phrongpo. Daksi hala rat atum abang ke answer abang ke chelong lokpo. Nangliphan nangkepanep abang CEM Tuliram Ronghang ahat do pu nangli hala kejang ahut nangli kaningje pon laso aputhak ko-an ahok ke lo? Alangli ke dolo. Lapen arlo arlo pupu abirta abang ke alangli dele kelong kali mati, nelitum ta long mati. Dak mane ne nangcherapdun atum aphan alangli pini kipu lahai ta nelitum chinidun mati. Muthe pini personal alam jongjong lapen pi aphan si chejongreji ma puchot. Lapen ako neliphan dak phatek nangkebeng abang ke alangli jongjong neliphan nangkelang ne pen nangkebeng abang ke ali ave. Athema neli ta alangliphan jongjong le kelang ne kali mati. Alangliphan kopisi pu nangkok. Athema kachari kachalon along chokche chotlang. Laso ateng le dambom pute itum virdetji pu aphansi klemlo mati. Kevirlo putangte neli le kevir kali. Ba itum arat le kevir kali. Mo alangli ta, alanglitum ahem pen ta aso sut na virpo. Athema khei si vir ke. Khei alongsi dolo alanglitum ta. Lasi laso kachesong ke alanglitum apharman ta lo pu chechini nangpo kente. Tame alang labang chechinidetlo. Lasi jongjong alam pen ilitum abang ke dak det longri arlo laso kachejong, laso kachepu abang ke lake ington nangpo. Det longri kachari alam aphuthak konane kechokche kele dolang pute chejong nangpo. Halaso alam si itum matha chot nang. Lasi hala pu election ahut alangli agari paluchok lapen kaprek kaprek akene atum agari palulongdet pen alam hala kejongdun pensi alangli aning arlo chibikok pu abang ke lake nangnelo. Ake hai Tuliram Ronghang ta laso apot abang aning arlo pen chipaprai nangpo. Alangliphan jongjong kelang ele neli kejongdun kali. Muthe aron ke kadokave ta chingbar kre nang pu aphansi neli pudun chot ke mati. Ante Karbi Anglong solangdo arat atum aphan nangli komantu tong jok ima pusi nangchonghong prong sudolo Karbi Anglong solangdo arat. Laso Karbi Anglong solangdo arat aphan nangli kopi a-message pi pen non neli jok alo pen neli keklem nang ason dolang pu alam than pon nangli. Neli the pu abang hedi, hala isi atomo do ho. Atomo kali isi kapangbar dam he. thek an phule. La thek an phule ke milur la patot bor ke menme ke di. Oh, thekso milur patot bor ke men, laso an aphu menme. Lasi ilitum kehang ke Hemprek ke, Hemprek ke thedung. Sixth Schedule pangtang nangji puta thedung. Lasi lahai pi chuni putangte ining arlo me akar thedung ning. Akar-i thedung ning. Lasi mepchok, mepchok abang chokchelo, kachesong abang ke kaiketa me ke lake tongkring nangpo ke, thengme theng nangpo ke. Mepme dan nangpo. La-an jongsi itum klem putangte, anpar ke itum kachesong abang ke chun. Party ticket দিয়া, ইলেকশ্যন কণ্টেষ্ট কৰা যিটো টিকেট, সেইটো দিয়াটো ইয়াত ৰাইট নাই।